Ég heiti hérna Vanda Sigurgeirsdóttir og ég er með meistaragráðu í uppeldis- og menntunarfræðum og er líka svona frítímafræðingur. Lærði það í Svíþjóð. Ég starfa sem lektor við menntavísindasvið Háskóla Íslands og starfa þar á námsbraut sem heitir tómstunda- og félagsmálafræði. Og svo er ég fótboltaþjálfari. Já, ég byrjaði mín störf í kringum NLT þannig að ég er sem sagt félagsuppeldisfræðingur og vann mikið í félagsmálum og var mikið í kringum þann bransa. Og fyrir svona 20, 25, 30 ánum þá var auðvitað einelti fyrir hendi en það var kannski annara mynd og það var ekki eins mikil umræða einelti eins og síðan hefur orðið. En maður hefur séð það svona í gegnum árin hvað umræðan hefur orðið alltaf markvissar og markvissar og nákvæmar og betri. Og í rauninni gríðarlega mikilvægt að sé hægt að taka á svona málum eins og einelti. Ég stofnaði Regnbogabörn í nóvember 2002, fyrir 10 ára síðan, nánast nákvæmlega. Og tilgangurum með þessum samtökum var bara að stofna einhvers konar samtök gegn einelti. Já, það er svolítið erfitt að skilgreina einelti. Það er til mjög mikið að skilgreiningum. Það er ekki til einhver svona ein alheim skilgreining sem allir að vera sammála um. En það er náttúrulega til dæmis ein áætlun hér sem er notuð víða hérna á Íslandi sem heitir Olvegusar áætlunin og þeir eru með ákveðna skilgreiningu. Svo eru aðrar áætlanir með kannski aðeins aðrar en það er ganga samt þessar skilgreiningar eiginlega allar út á það sama og það er að einelti sé endurtekin athöfn, þetta sé ofbeldi sem er endurtekið, ofbeldið áreiti, annaðhvort andlegt eða líkamlegt, yfirleitt og oft er svona ákveðið valda ójafnvægi til staðar. Ef maður tekur einelti bara sem vandamál þá er einelti í rauninni bara ömuleg samskipti. Einelti er bara einhver sem kann ekki að eiga samskipti annað fólk og oft er það þannig að þeir sem eru virkir sem gerendur, þeir eru oft að upphefa sjálfan sig á kostnað alls sem er í kringu. Þess vegna verður oft þannig að þeir sem eru verða fyrir einelti eru bara oft fólk sem eru á vitlisum stað og vitlisum tíma. Þess vegna er sko þessi svo rosalega mikið ef við ætlum að ná tökum á einelti þá þarf eiginlega hver og einstaklingur í samfélaginu að vanda sig í samskiptum. Að stunda jákvæð samskipti þar að segja að hafa ákveðna virðingu fyrir öðru fólki og vera semst stilltunum það að ég með því að vera jákvæður í öllu samstarfi við alla og mitt umhverfi þá hef ég áhrif á umhverfi í góða átt. Er ekki nokkuð spurning að með því að setja ungu fólki í skólum, hvort sem það er í grunnskólum, menntaskólum eða hvað, jafnvel á vinnustöðum, setja fólki í verkefni sem eru samfélagsleg verkefni, til dæmis búa til myndbandis og þetta eða hvað sem það er. Það vekur, það er miklu skemmtilega að vinna verkefni með þeim hætti. Viltu að setja ykkur starf að lesa einhverjar þurrar bækur um einhverjar fræði sem að enginn er að pæli. Ég til dæmis sita ekki heima og les bækur um einelti, veist. Mjöfningja, veist, John var lagður einelti í, veist, einhvers staðar, Manchester, Jesus menn, veist, mér dettur ekki til hugar, veist, ég horf bara kringum mig, veist, og þið mættu gera það líka, veist, það er að líta bara kringum sig og skoða fólkið í nótunni, í Bónus, í Krónunni, í, þú veist, þar sem við erum alla daga og við eyðum lungan úr deginum saman án þess að vita af því að við eyðum deginum saman. Einelti byrjaði í rauninni í fyrsta bekk. Það hérna og var nánast óslitið alveg fangli útskrifaðist úr grunnskóla. Það var verst í svona þriðja til sjötta bekk. Og hérna já, og í meðan sjöunda bekk þá er ég komin með nóg, hætti að mæta í skólan, mæti ekki í rúmlega 2 vikur sem er náttúrulega ekki í lagi og er í kjölfarið fæ það möguleika að vera færið upp um bekk eða niður um bekk og hérna ég vel sem sagt að fara upp um bekk og sleppi því sjöunda bekk. Fullandi fólkið sem fyrirmyndir eru gríðarlega mikilvægar og sérstaklega í einelsmálum og sérstaklega bara ég held auðvitað og það þekkjum við bara úr upplýtsræðinu og öllum þessum greinum að fyrirmyndir eru sko gríðarlega mikilvægar og þess vegna er þetta ofsalega mikið ábyrgðar hluti að alveg sko ungt fólk með tillit til samskipta. Foreldrar eru náttúrulega svolítið fyndið fyrirbæri sko.
það eru til svo margar tegundir af foreldrum. Fyrir þolendur skipti fjölskyldan alveg bara öllu máli. Af því að þegar hún hindi þín þá þarftu yfirleitt stuðning og þú þarft yfirleitt bara að jafna þig á deginum og bara svona fá smá space. Það eru foreldrar sem að segja þú átt að vera eins og ég. Það eru foreldrar sem segja þú átt að verða betri en ég. Og við tökum bara þess að þú veist, þú átt að verða hérna jafn góður og ég, hvað ertu þá að segja við barnið þitt? Þú veist, ég er frábær, ég er bestur, ég er æðislegur, þú ert ekki neitt, þú átt að verða eins og ég. Þannig að barnið hugsa bara, þú veist, oh my god, ég er ekki neitt, skilurðu, ég bý hérna hjá yfirvaldinu. Fóruður sem segir hérna, hei, þú átt að verða betri en ég, bý með aumingja eða, skilurðu, bý ég hjá vitlýsingum eða, skilur, í staðið fyrir að láta börnum í té ábyrð og setja þau kannski ekki sem jafninga heldur fela þeim ábyrð og láta þau taka þau draga sínir eini álektanir taka ákvarðanir hluti þú veist, oh, ég svo svangur já, hvað haldur gera í því? Þú veist ég borða ok hvaða hugmyndir hefur hvað er langar að borða ég veit það ekki allt er næ tölum bara aftur sama þegar þú hefur eitthvað hugmynd hvað þú ert að pæla í að borða eða þá barnið sín kemur og segir ég er svangur ó, elska mín, ég skal baka fyrir þig og elda fyrir þig og þú bara elur upp aumingja skilur, það er til svo marga tegundir á fólk það eru, já, það er mjög mikil aukning á því að þessi verða að leggja allir sig og að leggja höndapló og það er mjög mikil breyting innan skólan til dæmis varandi foreldra. Foreldrar eru komin miklu meira að skólastarfi heldur en var þegar ég var til dæmis lítil. Mamma mín kom kannski einu svona ári í skólan. Þannig að það hefur breyst heilmikið. Ég fekk alveg frábæra stuðning frá fjölskyldunni minni. Mamma mín barðist alveg, og pabbi mín, þau börðist alveg rosalega mikið fyrir mér. Ég bara væri örugglega ekki hérna í dag á þeirra. Og þau bara kröfðust þess að skóli myndi núna gera eitthvað í mínum málum og hérna kannski ekki það sem hefði ég átt að gera eftir að hyggja en þau ætliðu sko ekki að láta þetta ganga svona lengur þannig að þau voru alveg minn stóðast í það. Það voru þrjú ráðuneyti sem að stofnuðu til í fyrir eða hitti vera, ég man það ekki alveg, þá var ráðin, það er sem sagt verkefnastjóri í eineltismálum í 50 ára starfi. Það er hérna, já það voru þrjú ráðuneytið, það er meðal menntamála ráðuneytið sem er náttúrulega bara mjög jákvætt. Ja, málin sem kom í fagráðið eins og gagnvart grunnskólanum, það eru mál sem eru búin að fara kannski í skólasálfræðing, sem eru búin að hafa snertingu við skólaskrifstofu í bæjarfélaginu eða í Reykjavíkurborg sem er búið að reyna að leysa allstað. Og það sem fagráðið gerir, það eru bara þrír sérfræðingar, einn námsráðgjafi, einn félagsráðgjafi og eitt sálfræðingur og svo starfa ég með ráðinu og fólk sem, sagt, sem vísar máli til ráðsins, það getur verið sá sem telur sig að verða fyrir einhelti eða er fyrir einhelti eða skólin sem er búin að reyna allt sem að getur og ekki leysist og það sem að fagráði gerir, það bara tekur allt sem fyrir liggur, kalla til sín fólk spjalla við það og það er alltaf grundvallar að það er að reyna að ná sáttum. Síðan er hérna, var þessi reglugerð gerð sem að hún, það var síðasta haust og hérna, og svo eins og ég segi, það eru mjög margir skólar í Íslandi með ólfjöðsaráætlunina eða einhver aðra áætlun. Ég hugsa að sé bara þannig núna að það eru bara allir skólar með áætlanir. Ég segi aftur á móti í mínum huga að það finnst mér ekki skipta máli hvað áætlunin heitir. Aðal máli er skólastjórnendin og skólastjórnendinir og kennarnir og starfsfólki í skólanum. Hvernig þeirra viðhorf eru og hvað þau eru að gera. Það er það sem skiptir mestu máli. Ekki hvort áætlunin heitir A eða B, heldur að þeir sem eru að vinna að þessu, þeir trúiði bara í hjartanu sínu að þetta sé mikilvægt. Það er alltaf fyrstu þrjú atriðin er það bara getum við ná sáttum og menn reyna eins mikið og hægtir í því. Ef það er ekki hægt, þá bara kemur úrskurður sem segir að máli sé svona og svona og til þess að leysa máli þurfi þess að gera þetta og þessi þurfi að gera hitt og það er oft hægt að það er oft kostuð við fagráð að það er ekkit inni í neinum málum og snertir það ekki að neinum leiti hvorki tilfinningalega eða neitt og það getur svona hortóldu ofan á málið. Þeir sem eru í miðjum svona málum
þeir eru oft orðnir svo tilfinningilega innblandar í máli að þeir kannski hafa ekki þann fókus sem að fagráði hefur. Mér vantar ennþá aðgerðar áætlunina sem farið er eftir. Mér vantar ennþá þetta gerum við gæjusum. Það er ekki Olfus, einstaklingur, einhver maður út í Noregi sem að hendir einhverjum áætlunum í okkur. Það erum við samfélagið sem við þurfum að grípa í taumana. Og það er það sem ég byrjaði að tala um í upphafið þegar ég stofnaði samtök. Ég sagði samfélagið þarf að breytast. Við sem erum samfélagið, hérna samfélagarnir, þú veit, eða bara skoðum orðið samfélag. Það er bara saman í félagi. Það þýðir það. Og við erum ekkert saman í félagi. Ég meina, þú veist, liðsheildin skiptir máli eins og við vindum bara íþróttum og alltaf. Og ef að lið verður aldrei betra en veikasti maðurinn. Og ef við hjálpum ekki veikasta manninum að verða betri og við styðjum hann ekki og hjálpum honum ekki, þá verðum við á endanum bara eins og hann. Hann dregur vagninn fyrir okkur hinn. Ég held að í svona málum, hvort það þarf að vinna, í svona málum þarf að vinna með alla aðeila. Og það er oft þannig sko því miður og það er þessi betur að breytast. Og oft er þannig að tökum til svona klassist mál í skóla, það er einhver barn eða unglingur sem verið fyrir einelt í skólanum, hann er færður um bekk. Svo bara ári setna þá bara kemur upp eitthvað svipa, þá bara eitthvað svipa sem kemur upp. Og þá eru menn kannski búin að taka þann aðila sem hefur ekki dátt neitt í neinu við að koma málinn í gang, sita hann í burtu og þá er vandamálið þá stann. Að taka 12 ára barn úr sínu náttúrulega umhverfi, umhverfi sem að því á að líða vel í, það er ekki gott. Þetta er það mikið breytingatími, þú ert að þroskast og veist, hormónar og bara allt. Það er allt í steik fyrir sko. Og taka svo barn og setja það í eitthvað allt annað umhverju, venjast nýju krökkum og, veist, og í þessum aðstæðum, það er allt verið sem það hefði flutt, farið í annar skóla að því að maður var að flytja. En í svona aðstæðum þá máttu ég ekki við því að láta breyta svona miklu í lífinu. Tölvutækni kemur með alveg ótrúlega mikla virkni og hraða í allt saman. Og við það þá koma svona málum eins og einelti í aðra vítt og þá eru við komið þetta fyrirbyrði sem menn tala sem er afrænt einelti. Það er bara venjulegt einelti sem er bara notað með nútíma tækni. Facebookin, Twitterin, SMSin, farsímavæðingin, öll sumur. Hún hefur gert það að þú, þegar að mál koma upp, að þá geta þau farið svo rosalega hratt og þú ert hvergi huldur. Sjá við kommentakerfin í blöðanum. Sjá við kommentakerfin á YouTube. Maður sé svona uppbyggileg komment, en það er nánast undantekningarlaust ef að Íslendingur skrifar á YouTube einhverstaðar, að þá eru það nýð. Fucking shit. Ömulegt, eitthvað svona, það er eitthvað svona samkeppni í gangi og það er þetta sem er eitthvað svona biturð, eitthvað innri biturð í samfélaginu sem að við erum að lækna. Þannig að það er raunverulega alveg sama hvort að við erum með einhverja olfusar áætlun eða einhverjar áætlanir, einhvern einhildis teimi og eitthvað svona aðskiljið, skiptir raunverulega engu máli. Ef þetta breytist ekki, þú veist þá bara geta þessi teimi bara lagt sér niður sjálf sko. Og það munur náttúrulega að gera það endanum. Þannig að ég beini allri athyglinni og raunverulega allri orkunni veist, í þetta. Þetta er samfélagið.
Já, sko, neti er jú, klárlega vesti staðar. Hérna, það er þá eru krakkar og það er engin að fylgjast með. Þú veist, það er engin fullorðinn nálægt, það er ekkert eftirlit. Þannig að þú getur í rauninni verið sagt það sem þú vilt, gert það sem þú vilt og svo er þetta bara orðum móti orði þegar það fór að taka vandann. Og oft er þetta einmitt eitthvað sem er ekkert hægt að, þú veist, eins og þá, þá var ekkert hægt að skoða veist, það sem það var búið að segja við á MSN. Þannig að ef að, þú veist, það var alltaf orðum móti orði þegar það var verið að fara að taka á sig. Mér finnst í fyrsta lagi bara að börni ekki að vera með Facebook. Af því að þetta er, þú veist, jú, þú getur kannski talað við einhverja ættingi í útlöndum og eitthvað að skoða myndir og eitthvað, en það er svo, sko, margt svo miklu verra. Það er svo mikið slæmt sem að fer fram á svona síðum á netinu að til dæmis að það veri, núna, ég veri krakki núna og væri með Facebook, ég, þú veist, ég vil eiginlega bara ekki ímyndumann það, sko, það væri skelfilegt. Þannig já, okkur hefur tekist að svona, þetta hefur dregist aðeins saman, en betur, við þurfum að halda áfram, það því að markmiðið hlýtur alltaf að vera ekkert einelti, það er, just, stundum talað um að, hérna, það er ekkit meira einelti hjá mér en gengur og gerist, eða eitthvað svona, þetta, mér erist þetta ekki gott orðalag, af því að þá ertu svolítið að segja að þetta sé allt í lagi, þannig að ekkert einelti er alltaf markmiðið og við erum ekki komin þáka. Þessna er svo ofsalega mikilvægt að allir einstaklingar standa því að búa til svona gott samfélag og leggja sitt að mörkunum og það virkar ekkit nema það sé komið upp svona samstaða í hópnum vegna þess að maður getur kíkt bara á öll þessi mál, þetta er allt saman spurningum einhvers konar léðilega samskipti. Góða, það er náttúrulega, ég er aldrei hægt að segja eitthvað eitt sem er rétt að gera. Það er ekkit eitt rétt, það er náttúrulega já, það er rosalega misjafnt eftir aðstæðum, eftir hvernig einastið er, hvort líkulegt andlegt eða netinu eða bara í skólanum eða heima líka, það er bara rosalega misjafnt. En það sem á hins vegar aldrei að gera er að taka þolandann í burtu. Það er bara, það má ekki gera það. Það er bara mín skoðun að ég hef sjálf verið hana og verið tekin í burtu og sko, ég fekk til dæmis skilabóðsend á MSN daginn sem ég var farið sem bekk, loksins erum við laus við þig. Þannig að þá eru sko þau að sigra, einhver svona smá sigur fyrir þau, bara sem búin að gefast upp, búin bara farin. Veist, það á aldrei að láta þolandann víkja, af því að það eru ekki, það er ekki rétt. Þú tekur ekki þolandann í, þú veist, til dæmis einhverjum afbrotamálum, þú tekur ekki þolandann og stingur honum í fangelsi. Þú tekur náttúrulega gerandann og refsar honum fyrir gerðu sínar. Og, þú veist, jú, við erum að tala börn, en þú getur alveg refsa börnum án þess að vera vondur, þú veist, þú getur alveg, hvernig við segja, það er alveg hægt að refsa gerandannum og láta þolandann vera ennþá á sínum stað, ekki taka þolandann í burtu. Þá alltaf að taka gerandann og láta hann sitja inn á skrifstofu, láta hann fara til námsráðgjafa og senda hann til sálfræðings. Af því það er ekkert endilega þolandi sem þarf á því að halda. Réttlætiskenndin mann sem er svo sterk, ég á rétt á þessu. Ég á rétt á að vera eins og ég vil vera. Já, þú átt rétt á að vera eins og þú vilt vera, en þú verður að hugsa aðra. Því að það er ekki til sem heitir pallivæðin í heiminum. Við erum alltaf, allan daginn, með öðru fólki. Þegar við erum að keyra út í bæ, þá erum við saman. Við erum miklu meira saman ef við völdum. Börn læra þessi fyrir með haft. Síðan þegar við erum komin á svona mótþróaskeið sem að þið kannski kannist aðeins við, þá er allt í einu mamma og pappi the lousiest thing in the world. Þau eru fíl, þannig, asnar, já, kannski ekki fíl og asnar, en þau vita kannski ekki alveg, ég bara er að fatta það núna, sko,
þau vita kannski ekki alveg, þau eru kannski ekki gáar það fólk heimi. Það er ekki eins og ég. Og sem betur fer er ég ekki eins og þau og verð aldrei. Og þetta er mótróskeiðis pælingin. Þetta er eðlilegt að þau verum að brjótast út úr einhverjum, þú veist, hérna, það má ekki pissa bak við hús, eitthvað, þú veist, formi. Og það fann maður svolítið slá frá sér og það er brúst vel. En síðan verður einhver disbalans vegna þess að uppeldi þegar þú varst lítill versus mótróaskeiði versus síðan hvað kemur veist, út úr þessu monsteri sem að fæðist þarna á þessum árum þú veist, það veit engin það er ekkert kontról á heiminu vegna þess að þú þarft ekkert próf til að eignast börn þú har bílpróf þú har flugpróf til að fljúa flugvél þetta eru mjög flóknir hlutir keyra bíl, einhvern veginn umferðar reglur þá mátt ekki keyra á aðra og þetta er Þetta er hefði mál að taka bílpróf en það getur hvaða fíbl sem er eignast bann svo framalega sem hann með axlunarfæri svo við talum um svo líffræðikennarinn þá getur þú veist, þú getur farið blindfullur á bar og við erum stelp og bara og hún bara, oh my god, ég er ólega og þú bara, fuck og þú veist, oh, þetta er fucking ólega maður, shit, fuck og þú veist, hvað segir mamma maður, fuck og allt bara, allt í einu bara, oh my god svo kemur allt inn einhver bann þá bara Mamma, pöppi, taka, þú veist, það bara allt í henni mamma og pappurinn á og amma og það bara fer allt í fokk, skil, og þetta er, það bara, það satt að getur, hver sem er gert þetta, en að keyra Nissan Micra, sem er eitthvað ljótasti bíl sem hefur verið framleiddur, þú þarft próf á það, það kostar 200 kall, fyrir, og það er, og ef að þú, til dæmis, gefur ekki stefniljós, þá kom einhverjir menn, þú veist, svartklæddir menn, þú hún gafst ekki stefniljós. Nei, veist, og einhver lögga, skil, og það bara ljós og læti, bara út í kant, hún gafst ekki stefniljós, skil, þú veist, þetta er skekkjan í samfélaginu.